Tiqbayliyin. Tiqbayliyin. Uqbel ad s-tessiwel i mmi-s, ad d-yas win yeznuzuyen lxeḍra, ad truḥ ad d-taɣ aqenṭar ifelfel. Ad wwiɣ-d ifelfel! Ila a yemma, acḥal i kilu? 30000. Awi tlata iqenṭaren. Ad tɣileḍ ad heggint i wučči. Tiqbayliyin ad kumasint. Amendil, tisfifin, tiɣrisin, lfuḍa, ad tqeɛɛed iman-is, ad s-tkumasi. Iyya a mimmi, iyya, iyya ɣur mamma-k, iyya, iyya. Nniɣ-am ur d-ittruḥ ara tamɣart. Ay, wah, asmi tewwiḍ tura ad iruḥ. Iyya a mmi, iyya, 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 iyya. Ad t-id-awi s ddreɛ. Ay, anaɣ, anaɣ, a mama, anaɣ, ay, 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 a mama-s. Mi nhedder rapide nekkni s Leqbayel neṛwa ifelfel.